din ng gamit sa kon mo HDR niya na ano para hayag subida. Awa. Hayag no. HDR. Ibalik na dali mo itom. Agaray ko. Ayun ako, gamay. Hi. Hi daw mga ate kuya. Hi mga ate kuya ba? Hi. Love you. Good night. Night. Naulian na Nay Lolo. gamay. Miss you Lolo. Love you. Miss you Lola. Kuya. Ate. Papa. Mama. Tita. Tito. Ilong papa. Uncle. Hi. Si kaway-kaway. Si kaway-kaway. Anak kilay. Kaway-kaway. Anak kilay, hawa kilay. Tara. Angay. Ayaw. Uy, papa. Uy, papam na. Kiss papa. Kiss papa. Kiss papa Papa, lalap. be. Kiss papa. Ay, si mama na lang kiss ni papa, be. Ah. Kiss na. Kiss na ko sa baby. Aray ko. No, bad man yan, oy. Kiss papa. No, lagi bad man yan. No. Love you. Love you. Hindi. Asa na yayay ni yayang? Asa na yayay ni yayang? Tutudloan daw asa dapit yan eh. Sa Kiss papa. Aray ang ko. ilong dun. Mata. Mata, yayay ko mata. Ilong papa. Siga. Ay, mansunggo. Si papang anak. No. Enough na. Bye. Bye-bye.